Señor mío y Dios eterno, hoy me presento ante ti descalzo, de todo orgullo sin armaduras, ni discursos aprendidos con el alma abierta y temblorosa, como quien llega al final de sus propias fuerzas y descubre que el silencio también es una forma de oración. Aquí estoy, respirando hondo, dejando que cada latido pronuncie tu nombre, permitiendo que el peso de lo vivido descanse por un momento en tus manos. No traigo méritos, no traigo explicaciones, no traigo respuestas claras. Solo traigo este corazón cansado que aún cree, que aún espera, que aún se atreve a mirarte incluso cuando la noche parece no terminar. Hoy vengo a ese lugar secreto donde solo tú alcanzas, donde no hay aplausos ni juicios, donde la voz se quiebra y las lágrimas hablan con más verdad que las palabras. Vengo al espacio profundo del alma donde las preguntas no exigen respuesta inmediata y donde el dolor no necesita justificarse. Aquí, Dios mío, me siento pequeño, limitado, vulnerable y aún así sostenido por tu presencia. Porque cuando todo se cae, cuando todo se detiene, cuando los caminos se cierran y el futuro se vuelve una neblina espesa, tú sigues siendo el mismo, firme, eterno, fiel. Señor, he tocado puertas que no se abrieron. He confiado en fuerzas que se agotaron. He esperado señales que no llegaron a tiempo. Y en ese proceso aprendí lo frágil que es la esperanza humana cuando camina sola. Pero también aprendí que incluso un susurro de fe, cuando nace en ti, tiene más poder que 1000 certezas construidas sin tu luz. Hoy mi fe no grita, no presume, no se impone. Hoy mi fe apenas respira, y aún así se aferra a ti con todo lo que le queda. Escúchame, Dios eterno, no desde el ruido de mis pensamientos, sino desde la verdad de mi interior. Mira este cansancio que no siempre se nota, esta lucha silenciosa que no siempre se cuenta, este miedo que a veces se disfraza de fortaleza. Tú conoces cada herida antes de que yo la nombre, cada caída antes de que la recuerde, cada anhelo antes de que lo pronuncie. Nada en mí te resulta ajeno, nada te sorprende, nada te incomoda. Por eso hoy descanso en ti, aunque no entienda, aunque no vea, aunque no sienta. Permíteme quedarme aquí un momento más, en tu presencia, sin prisa, sin exigencias, sin la presión de tener que demostrar nada. Enséñame a confiar cuando el camino no se aclara, a esperar cuando el reloj parece detenido, a creer cuando la lógica se rinde. Que mi alma aprenda a reconocer tu voz incluso en el silencio, a percibir tu mano incluso cuando no hay señales visibles, a sentir tu paz incluso cuando las circunstancias no cambian. Señor mío, si este es un tiempo de espera, dame paciencia. Si es un tiempo de prueba, dame fortaleza. Si es un tiempo de silencio, dame oído espiritual. Y si es un tiempo de transformación, dame humildad para no resistirme. No quiero huir de lo que estás haciendo en mí, aunque duela, aunque incomode, aunque me confronte. Prefiero atravesar la noche contigo que encontrar un amanecer lejos de ti. Hoy deposito ante ti mis cargas más pesadas, esas que no siempre sé cómo nombrar, esas que se esconden en lo profundo del pecho y se manifiestan en suspiros largos y miradas cansadas. Toma, Señor, mis miedos, mis dudas, mis errores, mis expectativas rotas. Tómalos no como un reproche, sino como una entrega sincera, como una declaración de dependencia, como un acto de fe que reconoce que sin ti no puedo, no sé, no quiero seguir. Dios eterno, cuando mi fuerza se debilita, recuérdame que tu poder se perfecciona en la fragilidad. Cuando mi fe se tambalea, recuérdame que tú sigues siendo fiel aunque yo no lo sea. Cuando mi visión se nubla, recuérdame que tú ves el final desde el principio. Que mi corazón aprenda a descansar en esa verdad, a vivir desde esa certeza, a caminar sostenido por esa promesa. Aquí sigo, Señor, respirando tu presencia, dejando que tu paz me envuelva poco a poco, como un bálsamo suave que no hace ruido pero lo transforma todo. No necesito que todo se resuelva hoy, no necesito respuestas inmediatas, no necesito garantías humanas. Solo necesito saber que estás conmigo, que no me has soltado, que sigues obrando incluso cuando no lo percibo.
Y si esta oración llega a ti como un murmullo quebrado, recíbela aún así, porque nace del lugar más honesto de mi ser. Que cada palabra, cada pausa, cada silencio sea un acto de adoración, una confesión de amor, una rendición total. Aquí estoy, Dios mío, confiando, esperando, creyendo, aun cuando todo parece detenido, aun cuando la esperanza humana se apaga, aun cuando solo queda la fe. Ese susurro tembloroso que hoy, una vez más, se aferra a ti. Continúa, por favor, sin perder el guión. Y en este aferrarme a ti, Señor, dejo que el tiempo se vuelva secundario, que las horas pierdan su dominio, que la ansiedad se rinda ante tu soberanía. Aquí, en tu presencia, descubro que no todo silencio es abandono, que no toda espera es castigo, que no toda noche es señal de derrota. A veces el alma necesita quedarse quieta para aprender a escucharte, para reconocer que tú sigues obrando incluso cuando mis ojos no ven movimiento alguno. Permite, Dios mío, que este momento se convierta en altar, que cada respiración sea una ofrenda sencilla, que cada latido sea una declaración de confianza. No quiero adelantarte los procesos ni marcarte los tiempos. Quiero aprender a caminar a tu paso, a aceptar tu ritmo, a rendirme a tu sabiduría. Aunque mi mente se inquiete y mi corazón pregunte, elijo permanecer aquí, creyendo que tu voluntad es perfecta, aun cuando no la comprendo. Señor, si mis fuerzas no alcanzan para mañana, dame gracia para hoy. Si mi fe no logra ver el camino completo, dame luz para el siguiente paso. Enséñame a vivir en la suficiencia de tu presencia, a no depender de señales externas para creer que estás conmigo. Que mi confianza no nazca de lo que recibo, sino de quien tú eres, eterno, fiel, inmutable. Hoy te entrego también mis pensamientos más insistentes, aquellos que regresan una y otra vez, cargados de temor y duda. Tómalos, Señor, y transfórmalos en descanso. Cambia mi manera de mirar, de interpretar, de reaccionar. Que donde antes había inquietud, ahora haya paz. Que donde antes había confusión, ahora haya dirección. Que donde antes había miedo, ahora haya una confianza serena que descansa en ti. No permitas que mi corazón se endurezca en medio de la espera, ni que mi espíritu se apague en medio del proceso. Guárdame sensible a tu voz, atento a tus susurros, humilde para reconocer tu guía. Que no pierda la ternura, que no pierda la compasión, que no pierda la capacidad de creer incluso cuando el camino se vuelve estrecho. Señor mío, si debo aprender algo en este tiempo, enséñamelo con amor. Si debo soltar algo, dame la valentía para hacerlo. Si debo permanecer firme, dame la fortaleza que no proviene de mí. No quiero resistirme a tu obra, ni escapar de tu propósito. Quiero confiar en que todo lo que permites tiene un sentido que va más allá de mi entendimiento. Aquí sigo, Dios eterno, con el alma abierta, con la fe sencilla, con el corazón dispuesto. No tengo todas las respuestas, pero tengo tu presencia. No tengo todas las fuerzas, pero tengo tu gracia. No tengo claridad absoluta, pero tengo tu promesa. Y eso, Señor, hoy me basta. Recibe esta oración que continúa fluyendo desde lo profundo, no como un discurso perfecto, sino como un acto de rendición constante. Que cada palabra dicha y cada silencio guardado sean testimonio de una fe que, aunque frágil, se niega a soltarte. Aquí permanezco, confiando en ti, esperando en ti, descansando en ti, hasta que tu luz vuelva a iluminar el camino, hasta que tu propósito se revele, hasta que mi alma, una vez más, encuentre reposo completo. Padre amado, aquí estoy delante de ti, sin máscaras, sin defensas, sin argumentos que justifiquen mis silencios ni palabras que maquillen mis heridas. Aquí estoy tal como soy, con el alma cansada y el corazón expectante, con la fe temblando a ratos, pero viva sostenida únicamente por la certeza de que tú me escuchas incluso cuando mi voz se quiebra y apenas logra pronunciar tu nombre. Tú conoces el peso que llevo, ese que no siempre se nota en mis pasos, ese que aprendí a cargar sin hacer ruido para no preocupar a nadie, ese que se fue acumulando noche tras noche, lágrima tras lágrima, oración tras oración.
Tú conoces cada lágrima que no fue vista, las que cayeron en la almohada cuando el mundo dormía, las que se escondieron detrás de una sonrisa forzada, las que se secaron antes de llegar al rostro, por miedo a ser juzgado, incomprendido o señalado. Conoces las lágrimas que brotaron del agradecimiento y también las que nacieron del cansancio, del dolor profundo, de la sensación de no poder más. Ninguna pasó desapercibida para ti, ninguna fue inútil, ninguna cayó en el vacío. Tú las recogiste una a una, como un padre que no se cansa de cuidar a su hijo, como un Dios que honra incluso el llanto que no se explica con palabras. Padre, tú escuchaste cada oración que nació en la madrugada, cuando el silencio parecía más fuerte que la esperanza, cuando el reloj avanzaba lento y el corazón latía con preguntas sin respuesta. Oraciones torpes, oraciones repetidas, oraciones cargadas de miedo y también de fe. Oraciones que no siempre fueron bonitas, pero sí sinceras. Oraciones que salieron del fondo del alma, cuando ya no había fuerzas para aparentar, cuando solo quedaba aferrarse a ti como último refugio, como única certeza en medio de la confusión. Tú conoces cada pensamiento que luchó contra el miedo y la duda, cada batalla invisible que se libró en mi mente, cada vez que intenté creer mientras una voz interna susurraba lo contrario. Tú sabes cuántas veces me pregunté si valía la pena seguir esperando. Cuántas veces sentí que el silencio era demasiado largo y la carga demasiado pesada. Sabes cuándo intenté ser fuerte y cuándo me quebré en silencio, cuándo apreté los dientes para no llorar, cuándo respiré hondo para no rendirme, cuándo seguí caminando aún con el alma herida. Tú viste cuando callé porque nadie entendía, cuando decidí guardar mis dolores para no ser una carga, cuando opté por el silencio porque explicar dolía más que soportar. Tú viste cuando sonreí por fuera y sangré por dentro, cuando cumplí con mis responsabilidades mientras el corazón pedía descanso, cuando abracé a otros mientras yo necesitaba ser abrazado. Nada de eso te fue oculto, nada pasó desapercibido ante tus ojos, que todo lo ven y todo lo comprenden. Y aún así, Padre, aquí estoy creyendo, incluso cuando no entiendo. Aquí estoy confiando, incluso cuando no veo. Aquí estoy adorando, incluso cuando duele. Porque he aprendido que en tu silencio no hay ausencia, sino preparación. Que cuando no respondes como espero, no es porque me hayas olvidado, sino porque estás obrando de maneras que mis ojos aún no pueden percibir. He aprendido que en ti no hay abandono, sino propósito. No hay demora, sino un milagro formándose lejos de mi vista, en el tiempo perfecto que solo tú conoces. Padre amado, hoy vengo a descansar en tu presencia. Vengo a soltar el peso que he cargado por tanto tiempo, a entregarte mis preguntas sin respuesta, mis miedos no confesados, mis esperas prolongadas. Vengo a decirte que confío, no porque todo esté bien, sino porque tú sigues siendo bueno. Vengo a decirte que creo, no porque ya haya visto el milagro, sino porque sé que tú nunca llegas tarde. Vengo a rendirme, no como quien se da por vencido, sino como quien reconoce que solo en tus manos está la verdadera fuerza. Enséñame a esperar sin desesperar, a confiar sin condiciones, a creer incluso cuando el camino se oscurece. Enséñame a entender que cada proceso tiene sentido, que cada pausa tiene un propósito, que cada lágrima regada en fe dará fruto en el momento indicado. Dame la paz que sobrepasa todo entendimiento, esa que no depende de las circunstancias, esa que sostiene cuando todo parece incierto, esa que me recuerda que sigo en tus planes incluso cuando no entiendo el mapa. Padre, si mis fuerzas se acaban, sé tú mi fortaleza. Si mi fe se debilita, sé tú mi sostén. Si mi corazón se cansa, sé tú mi descanso. Recuerda mi nombre cuando el mundo me olvide. Renueva mi esperanza cuando el ánimo decaiga. Levanta mi mirada cuando el dolor intente doblar mis rodillas. Yo elijo confiar en ti, incluso aquí, incluso ahora, incluso en medio del silencio. Porque sé que tú estás obrando. Sé que cada espera tiene sentido. Sé que cada noche oscura precede a un amanecer. Sé que cada herida en tus manos se transforma en testimonio. Y aunque hoy no vea el milagro,
Aunque hoy no tenga todas las respuestas, decido adorarte, decido creerte, decido permanecer. Aquí estoy, Padre amado, en silencio, en fe, en entrega total. Aquí sigo, Padre, permaneciendo en tu presencia, dejando que el silencio hable más fuerte que mis temores, permitiendo que tu paz vaya entrando poco a poco en cada rincón de mi alma cansada. No vengo a exigirte respuestas inmediatas ni a marcarte tiempos. Vengo a confiar en tu soberanía, en tu sabiduría eterna, en tu amor que no se equivoca. Vengo a aceptar que no todo lo entenderé ahora, pero que todo, absolutamente todo, está bajo tu control perfecto. Tú sabes cuánto he esperado, cuánto he resistido, cuánto he orado sin ver resultados visibles. Tú sabes cuántas veces pensé que ya no podía más, cuántas veces estuve a punto de rendirme, cuántas veces dudé de mí, pero nunca de ti, porque aún en medio del cansancio, algo dentro de mí seguía creyendo, seguía aferrándose a tu promesa, seguía repitiendo en silencio que tú no fallas, que tú no abandonas, que tú siempre cumples lo que prometes. Padre amado, toca lo que duele y sana lo que sangra en lo profundo. Abraza mis partes rotas, esas que nadie ve, esas que aprendí a esconder incluso de mí mismo. Restaura lo que el tiempo, las decepciones y las pérdidas intentaron destruir. Devuélveme la alegría que el dolor quiso robarme, la esperanza que el miedo intentó apagar, la confianza que la espera prolongada puso a prueba. Hoy deposito en tus manos mis sueños cansados, mis anhelos postergados, mis oraciones antiguas que aún no han encontrado respuesta. No las retiro, no las olvido, las entrego con fe renovada, creyendo que tú sigues trabajando aún cuando todo parece quieto. Ayúdame a no desesperar cuando el proceso se alarga, a no comparar mi camino con el de otros, a no dudar de tu amor cuando el resultado tarda en llegar. Padre, guarda mi corazón de la amargura, protégelo del desánimo, límpialo de toda ansiedad, que no permita que el silencio me confunda, ni que la espera me robe la fe. Enséñame a escuchar tu voz en lo pequeño, a reconocerte en lo cotidiano, a confiar incluso cuando el cielo parece cerrado, que mis pasos sigan firmes aunque no vea el final del camino, porque sé que tú ya estás allí, preparando lo que aún no alcanzo a imaginar. Y si hoy debo esperar un poco más, dame la gracia para hacerlo con paz. Si hoy debo llorar, dame consuelo. Si hoy debo callar, dame entendimiento. Pero nunca permitas que me aparte de ti, nunca dejes que mi corazón se endurezca, nunca permitas que olvide que soy amado, cuidado y sostenido por tus manos eternas. Aquí sigo, Padre amado, creyendo contra toda duda, esperando contra toda lógica, confiando aún cuando el alma se cansa, porque sé que el milagro no siempre llega de la forma que espero, pero siempre llega de la forma que necesito. Y cuando finalmente vea tu obra completa, cuando entienda el propósito detrás de cada lágrima, de cada pausa y de cada silencio, sabré que valió la pena confiar, sabré que nunca estuve solo, sabré que siempre estuviste conmigo. Dios santo, enséñame a comprender tu silencio como se comprende la noche cuando cubre todo y, aún así, no apaga la vida. Enséñame a no desesperarme cuando mis oraciones parecen quedarse suspendidas en el aire, cuando mis palabras regresan a mí sin respuesta inmediata, cuando el cielo parece sellado y mi corazón se pregunta si aún me escuchas. Hoy me presento ante ti sin máscaras, sin prisas, sin exigencias, solo con esta necesidad profunda de confiar, de aprender a esperar, de descansar en tu voluntad incluso cuando no la entiendo. En el silencio donde no hay señales visibles, tú sigues siendo Dios. En ese espacio donde mi fe es probada, donde mis fuerzas flaquean y mi esperanza tiembla, tú trabajas con una precisión perfecta que mis ojos no alcanzan a ver. Cuando callas, no es ausencia, es misterio. No es abandono, es cuidado. No es indiferencia, es amor, obrando en lo profundo, en lo eterno, en lo que todavía no está listo para revelarse. Permíteme no huir cuando el cielo parece callado.
Dame la valentía de permanecer, de quedarme de rodillas aun cuando no siento consuelo inmediato, de sostener la fe cuando todo en mí quiere correr. Que no confunda tu silencio con rechazo, ni tu espera con castigo. Recuérdame que muchas de tus obras más grandes nacen en el silencio, como la semilla que crece bajo la tierra antes de romper la superficie. En ese silencio sagrado, sé que estás moviendo lo que yo no puedo tocar. Estás ordenando lo que mi mente no logra comprender, alineando caminos que hoy me parecen confusos, cerrando puertas que mi corazón insiste en forzar y abriendo otras que aún no sé cómo reconocer. Tú trabajas en lo invisible, en lo que no hace ruido, en lo que no busca aplausos, y aún así transforma toda mi historia. Sana, Señor, aquello que ni siquiera sé cómo nombrar. Toca las heridas que aprendí a ocultar, las palabras que nunca dije, los dolores que normalicé por sobrevivir. En tu silencio, entra donde nadie más entra, habla donde nadie más entiende, y restaura lo que yo creía perdido. Haz de ese silencio un refugio, y no un temor, un altar, y no un vacío. Cuando mis pasos suenan solitarios, recuérdame que no camino solo. Aunque no escuche tu voz como espero, aunque no vea señales claras, aunque el camino parezca largo y oscuro, tú estás conmigo. Tú caminas delante de mí allanando sendas y también a mi lado sosteniendo mi cansancio. Que mi fe no dependa de lo que siento, sino de lo que sé. Que tú eres fiel. Purifica mi intención en la espera. Quita de mí la ansiedad que quiere controlar el tiempo, la impaciencia que exige respuestas, el orgullo que cree saber lo que me conviene. Enséñame a orar sin imponer, a pedir sin exigir, a confiar sin condiciones. Que mi fe se vuelva más humilde, más profunda, más verdadera en el silencio donde tú me moldeas. Que aprenda a escuchar en lo que no se dice, a percibir tu presencia en lo sencillo, en lo pequeño, en lo cotidiano. Que mis ojos espirituales se abran para ver tus señales silenciosas, esas que no gritan, pero sostienen, que no deslumbran, pero guían. Hazme sensible a tu obrar discreto, constante, perfecto. Si hoy no respondes como espero, ayúdame a creer que respondes como necesito. Si hoy no entiendo, ayúdame a descansar. Si hoy duele, ayúdame a confiar. Que mi oración no sea solo un pedido, sino un acto de entrega total. Aquí estoy, Señor, aprendiendo a amar tu silencio tanto como amo tu voz. Porque sé que en tu silencio fortaleces mi fe, afirmas mis pasos y preparas milagros que llegarán a su tiempo. Sé que nada de lo que oro se pierde, nada de lo que lloro es ignorado, nada de lo que espero es en vano. En el silencio, tú sigues siendo Dios, y eso me basta. Hoy decido confiar incluso cuando el silencio pesa más que las palabras. Decido creer cuando mis emociones se contradicen y mis pensamientos se confunden. Decido permanecer cuando la espera se alarga y el cansancio toca a mi puerta. Porque sé que tú no trabajas bajo mis relojes ni respondes según mis urgencias, sino conforme a un plan perfecto que supera mi entendimiento. En ese proceso, enséñame a ser paciente, a respirar hondo, a recordar que todo lo que viene de ti llega completo y en el momento exacto. En el silencio me enseñas a mirarme por dentro. Me confrontas con mis miedos, con mis apegos, con mis falsas seguridades. Me invitas a soltar lo que ya no me sirve, a desprenderme de lo que me ata, a confiar más en tu mano que en mis propias fuerzas. Gracias por usar el silencio como escuela, como taller del alma, como espacio donde me reconstruyes con amor. Cuando no hablas, tú escuchas. Escuchas el latido de mi corazón, el suspiro que no se convierte en palabra, la lágrima que cae en secreto. Nada de mí te es ajeno. Nada de mi historia pasa desapercibido ante tus ojos. En tu silencio me recuerdas que soy visto, que soy amado, que soy sostenido incluso cuando me siento frágil. Permíteme descansar en ti sin condiciones, descansar sin exigir explicaciones, sin adelantarme al final, sin intentar controlar el resultado, que pueda decirte con honestidad: confío en ti
aunque no entienda. Confío en ti aunque duela. Confío en ti aunque tenga miedo. Que mi fe no sea un discurso bonito, sino una decisión diaria, firme y real. En el silencio también me enseñas a escucharme menos y a escucharte más. A callar mis quejas, mis suposiciones, mis temores repetidos. A abrir espacio para que tu paz gobierne mis pensamientos y tu verdad ordene mi interior. Haz que mi corazón se aquiete, que mi mente descanse y que mi espíritu se alinee con tu voluntad. Sé que mientras espero, tú preparas encuentros, oportunidades, respuestas y sanidades que aún no imagino. Sé que lo que hoy parece demora es en realidad preparación, que lo que hoy parece vacío es en realidad un terreno fértil, que lo que hoy parece silencio es en realidad una melodía que aún no alcanzo a escuchar. Enséñame a no medir tu amor por mis circunstancias, ni tu fidelidad por mis resultados. Enséñame a recordar quién eres incluso cuando mis circunstancias intentan definirme. Tú eres constante cuando todo cambia. Eres luz cuando todo oscurece. Eres refugio cuando todo tiembla. En tu silencio me afirmo, me sostengo y me rindo. Hoy deposito en ti mis dudas, mis temores y mis expectativas. Las coloco a tus pies y elijo creer que tú sabes lo que haces. Aunque no vea, aunque no sienta, aunque no entienda, elijo confiar. Porque sé que el silencio no es el final, sino el proceso. No es la ausencia de tu voz, sino la profundidad de tu amor. Quédate conmigo en este silencio, Señor. Quédate cuando todo parece quieto y cuando todo parece incierto. Quédate cuando mi fe es fuerte y cuando es frágil. Que tu presencia sea suficiente. Que tu paz me envuelva y que tu voluntad se cumpla en mí, hoy y siempre. En este tiempo de espera, afina mi oído espiritual para reconocer tu voz, aun cuando no se manifiesta de la forma que espero. Enséñame que tu silencio también habla, que tu quietud también guía, que tu pausa también es respuesta. Que no me precipite a conclusiones, que no me rinda al desánimo, que no permita que la duda se instale en mi corazón. Cuando todo parece detenido, recuérdame que tú sigues avanzando. Cuando siento que nada cambia, recuérdame que tú ya estás transformándolo todo desde la raíz. Tú no improvisas, no olvidas, no llegas tarde. Tú trabajas con una precisión perfecta, incluso cuando yo solo percibo espera. Hazme entender que el silencio no es castigo, sino confianza. Confianza en que puedo crecer, madurar y fortalecerme en la fe. Confianza en que puedo sostenerme en ti sin depender de señales constantes. Confianza en que puedo amar tu voluntad más que mis propios planes. En el silencio aprendo a adorarte por quien eres y no solo por lo que haces. Aprendo a buscarte sin interés, a acercarme sin agenda, a permanecer sin condiciones. Que mi relación contigo no se base en respuestas rápidas, sino en una comunión profunda, honesta y constante. Si en algún momento mi fe se debilita, sosténme. Si mis fuerzas se agotan, renuévame. Si mi esperanza flaquea, recuérdame tus promesas. Que el silencio no se convierta en un muro, sino en un puente hacia una fe más madura, más firme, más auténtica. Gracias porque incluso cuando no hablas, me amas. Gracias porque incluso cuando no entiendo, me cuidas. Gracias porque incluso cuando espero, tú ya estás obrando. Hoy decido abrazar tu silencio, confiar en tu proceso y descansar en tu fidelidad eterna. Aquí permanezco, Señor, con el alma abierta y el corazón dispuesto. No vengo a exigirte explicaciones, vengo a ofrecerte mi confianza. No vengo a reclamar tiempos, vengo a rendirte mis expectativas, porque sé que cuando tú decides callar, es porque algo más grande se está gestando en lo profundo. Que este silencio me haga más sensible, más compasivo, más humano. Que me enseñe a comprender el dolor ajeno, a respetar los procesos de otros, a no juzgar lo que no conozco. Así como tú trabajas en mí en silencio, ayúdame a confiar en que también trabajas en quienes amo. No permitas que el ruido del mundo apague la paz que tú siembras en mí. No permitas que la prisa me robe la fe.
ni que la comparación me robe la gratitud. En el silencio, enséñame a agradecer incluso lo que aún no llega, a celebrar incluso lo que todavía no veo. Que mi corazón aprenda a descansar sin respuestas inmediatas. Que mi mente aprenda a soltar escenarios imaginarios. Que mi espíritu aprenda a confiar plenamente en ti. Porque sé que al final, cada silencio tendrá sentido, cada espera tendrá propósito y cada lágrima será sanada. Hoy elijo quedarme en la fe, quedarme en la oración, quedarme en la esperanza. Aunque el cielo parezca callado, aunque el camino sea largo, aunque el proceso duela. Me quedo porque confío en ti, porque creo en tu amor y porque sé que nunca me sueltas. Recibe esta oración nacida del silencio, sostenida por la fe y entregada con amor. Recíbela como un acto de confianza, como una ofrenda sincera, como un susurro del alma que descansa en ti. En este espacio callado, dejo que tu paz me envuelva lentamente. Respiro hondo y recuerdo que tú estás aquí, aun cuando no pronuncias palabra. Tu presencia no depende del sonido, depende del amor, y tu amor nunca falla. Que este silencio sea un recordatorio constante de que estoy seguro en tus manos. Cuando la incertidumbre intenta ganar terreno, recuérdame todo lo que ya has hecho. Recuérdame los caminos que abriste, las respuestas que llegaron, las puertas que cerraste para protegerme. Que la memoria de tu fidelidad pasada fortalezca mi confianza presente. No permitas que el miedo interprete tu silencio de forma equivocada. No permitas que la ansiedad me haga dudar de tu cuidado. En cambio, que este tiempo fortalezca mi carácter, afirme mi identidad y profundice mi relación contigo. Aquí entrego mis pensamientos, mis planes y mis anhelos. Los suelto uno a uno, confiando en que tú los sostienes mejor de lo que yo podría hacerlo. Que tu voluntad se cumpla en mí, incluso si no coincide con mis expectativas. Gracias por este silencio que me enseña a confiar, a esperar y a creer. Gracias porque en él me haces más fuerte, más consciente y más dependiente de ti. Sigo aquí, sin huir, sin rendirme, sin cerrar el corazón. Permanezco porque confío en que este silencio es parte del camino y no el final de la historia. Que mi fe madure en la quietud, que mi esperanza sea firme en la espera, que mi amor por ti crezca más allá de las respuestas visibles, porque aún en silencio, tú sigues siendo mi refugio, mi fuerza y mi verdad. Aquí sigo, Señor, escuchando con el alma, creyendo con el corazón y descansando en ti, Señor mío. Aquí estoy, delante de ti, sin máscaras, sin defensas, sin argumentos que pretendan explicarlo todo. Aquí estoy con el alma abierta, con el corazón cansado pero expectante, con la fe temblando suavemente como una llama que se niega a apagarse aun cuando el viento sopla fuerte. Vengo a ti cuando las palabras humanas ya no alcanzan, cuando las respuestas se diluyen, cuando los caminos se confunden y el silencio parece más pesado que el ruido. Vengo porque sé que aun cuando no hablas como yo espero, tú siempre actúas como solo tú sabes. Te busco, Padre Eterno, en esos momentos donde nadie más puede sostenerme, cuando las manos que antes ayudaban ya no llegan, cuando los consejos se agotaron y las soluciones no tocaron mi puerta. Ahí, justo ahí, apareces tú, sin anunciarte, sin imponerte, sin levantar la voz. Llegas con un poder que no necesita demostrarse, con una fuerza que no compite, con una paz que no depende de lo que ocurre afuera. Tú llegas y sostienes lo que estaba a punto de caer, afirmas lo que se estaba quebrando, cubres lo que estaba expuesto, restauras lo que fue herido por el tiempo, por el dolor, por decisiones equivocadas, y lo haces en silencio, para que nadie robe tu gloria, para que yo aprenda a reconocerte aun cuando todo parece quieto. Hoy, Señor, te entrego mis batallas silenciosas, esas que no se cuentan, esas que se luchan de madrugada, esas que nadie vio pero que dejaron marcas profundas. Te entrego mis miedos escondidos, mis dudas no confesadas, mis pensamientos repetitivos, mis lágrimas contenidas. Te entrego mis heridas antiguas, las que creí superadas pero aún duelen,
las que aprendí a ocultar detrás de sonrisas, las que solo tú conoces por completo. Toma todo, Padre, no me guardo nada, porque sé que en tus manos lo roto no se desperdicia, se transforma. Te entrego también mis sueños cansados, esos que esperan, esos que parecen retrasados, esos que a veces me hacen dudar si aún valen la pena. Te entrego mis procesos incompletos, mis pasos inseguros, mis intentos fallidos. Te entrego lo que no entiendo, lo que me frustra, lo que me duele aceptar. Y aún así, Señor, elijo confiar. Elijo creer que incluso en el silencio estás trabajando, que incluso en la pausa estás formando algo nuevo dentro de mí. Permíteme descansar en ti, no cuando todo esté claro, sino cuando todo sea confuso, no cuando el camino esté iluminado, sino cuando la oscuridad me obligue a caminar por fe. Enséñame a confiar en tu tiempo, aunque no coincida con el mío, a creer en tu plan, aunque no lo comprenda, a sostenerme en tu presencia cuando no haya señales visibles, porque sé que tu poder no grita pero cambia destinos, no presiona, pero libera, no humilla, pero salva. Señor, quédate conmigo cuando el cansancio pese más que la esperanza, cuando el pasado intente hablar más fuerte que tus promesas, cuando el miedo quiera ocupar el lugar de la fe. Recuérdame quién soy en ti. Recuérdame que no camino solo, que no lucho en mis propias fuerzas, que no estoy abandonado aunque así lo sienta. Abrázame en lo profundo, en lo invisible, en lo que nadie más alcanza. Hoy descanso en ti, aun cuando no entiendo, aun cuando espero, aun cuando duele. Porque sé que tú nunca llegas tarde, que tu silencio también es respuesta, que tu presencia es suficiente. Y aunque no vea el final, confío en tus manos, confío en tu amor, confío en ti. Amén. Continúa por favor sin perder el guión. Y en este descanso sagrado, Señor, permito que mi respiración se alinee con tu paz, que mi mente se aquiete bajo tu soberanía, que mi corazón aprenda a latir al ritmo de tu voluntad. Porque cuando tú gobiernas dentro de mí, el caos pierde autoridad y el temor se debilita. Hoy decido rendirme, no por derrota, sino por confianza. Me rindo porque sé que en tus manos rendidas nacen las mayores victorias. Padre amado, enséñame a esperar sin desesperarme, a caminar sin apresurarme, a creer sin exigir pruebas constantes. Enséñame a reconocer tu voz aun cuando sea un susurro, a discernir tu guía aun cuando no haya señales visibles, a confiar en tu dirección aun cuando el camino parezca contrario a mis expectativas. Forma en mí una fe madura, una fe que no dependa de emociones, una fe que permanezca firme incluso cuando el cielo parece cerrado. Hoy pongo delante de ti mis cargas invisibles, esas que pesan más que las visibles, los pensamientos que me desgastan, las preguntas que no tienen respuesta, las luchas internas que me roban la paz. Toma cada una, Señor, y colócalas bajo tu autoridad. Reemplaza mi ansiedad con tu calma, mi inquietud con tu reposo, mi temor con tu certeza. Que tu paz, esa que no se explica, custodie mi mente y mi corazón. Señor, cuando me falten fuerzas para seguir, sé tú mi fortaleza. Cuando me falten palabras para orar, sé tú mi intercesor. Cuando me falte claridad para decidir, sé tú mi sabiduría. No permitas que camine confiando solo en lo que veo, sino en lo que tú ya estás obrando aunque aún no lo perciba. Abre mis ojos espirituales para reconocer tu mano, incluso en los procesos más lentos. Toma mi historia, Padre. Incluso las páginas que quisiera arrancar. Toma mis errores, mis caídas, mis decisiones impulsivas, mis silencios equivocados, y escribe algo nuevo con todo eso. Redime mi pasado, ordena mi presente y prepara mi futuro conforme a tu propósito. Que nada de lo vivido sea en vano si pasa por tus manos. Aquí permanezco, Señor, sin prisas, sin exigencias, sin condiciones, solo con un corazón dispuesto a confiar. Que mi vida sea un testimonio silencioso de tu fidelidad, que mis pasos reflejen tu gracia, que mis palabras nazcan de tu verdad. Y si el proceso continúa, dame paciencia.
y si la espera se alarga, dame fe, y si el silencio persiste, dame descanso, porque sé, profundamente sé, que tú estás obrando aun cuando no lo siento, que tú estás sosteniendo aun cuando no lo veo, que tú estás guiando aun cuando dudo. Y eso me basta, eso me sostiene, eso me levanta. En tus manos dejo mi alma, en tu voluntad dejo mis caminos, en tu amor dejo mi confianza, hoy, mañana y siempre. Amén. Dios de misericordia infinita, hoy me acerco a ti con el corazón abierto, descalzo de orgullo, sin máscaras, sin defensas. Vengo tal como soy, con mis silencios, con mis preguntas, con mis anhelos que a veces no sé cómo expresar. Vengo porque sé que tú no te asustas de mis dudas, ni te alejas de mis lágrimas, ni te cansas de escucharme cuando mi fe tiembla. Vengo porque aun cuando no entiendo tus caminos, mi alma reconoce tu voz. Y aun cuando no veo señales claras, mi espíritu sabe que tú estás aquí. Señor amado, enséñame a creer cuando mis ojos no ven, a confiar cuando el camino parece detenido, a esperar cuando el tiempo se alarga y el corazón se cansa. Que mi fe no dependa de lo que sucede afuera, sino de lo que tú ya prometiste dentro de mí. Que no viva persiguiendo respuestas inmediatas, sino descansando en tu fidelidad eterna. Esa fidelidad que no cambia, que no se agota, que no se retrasa. Esa fidelidad que ha sostenido generaciones, que ha levantado al caído, que ha sanado al herido, que ha guiado al perdido aun cuando no lo sabía. Hoy rindo mi ansiedad ante ti. Rindo mi necesidad de controlar, de entenderlo todo, de anticipar cada paso. Rindo mis quejas silenciosas, mis reclamos escondidos, mis comparaciones, mis temores. Rindo esa prisa que me roba la paz y esa expectativa que a veces se convierte en carga. Y en ese acto de rendición, Señor, te entrego también mi tiempo, porque entiendo que tu tiempo no es ausencia, es proceso, no es castigo, es formación. No es rechazo, es preparación. Padre eterno, cuando tú hablas, todo obedece. La creación se ordena, los mares se abren, los corazones despiertan. Pero cuando tú callas, algo profundo sucede en lo invisible. Algo se alinea, algo madura, algo se fortalece dentro de mí. Tu silencio no es vacío, es taller, es vientre, es escuela. Es el espacio sagrado donde mi fe deja de apoyarse en lo externo y aprende a sostenerse solo en ti. Hoy decido creer, Señor, creer aunque no sienta, creer aunque no vea, creer aunque no reciba confirmaciones inmediatas. Decido creer que tu silencio también es respuesta, que tu quietud también es amor, que tu espera también es cuidado. Decido confiar en que no me has olvidado, que no has pasado de largo, que no has cerrado la puerta, porque tú no juegas con el corazón de tus hijos. Tú no prometes en vano. Tú no empiezas una obra para abandonarla a la mitad. Aquí estoy, Dios mío, aprendiendo a esperar sin quejarme, a confiar sin exigirte, a amar sin condiciones, aprendiendo a permanecer fiel aun cuando no entiendo, a mantenerme firme aun cuando mis fuerzas flaquean, a seguir adorando aun cuando mis manos están vacías. Porque he comprendido que la verdadera fe no se prueba cuando todo fluye, sino cuando todo parece detenido, cuando la lógica se queda corta y solo queda confiar. Señor, guarda mi corazón del desaliento, protege mi mente de la duda que desgasta, cuida mi espíritu del cansancio que apaga la esperanza. Recuérdame en los días largos que tú sigues obrando, incluso cuando no lo percibo. Recuérdame en las noches silenciosas que tú no duermes, que tú no abandonas, que tú no llegas tarde, que aunque yo no vea el movimiento, el cielo sigue trabajando a mi favor. Hoy elijo quedarme, no huir, no rendirme, no retroceder. Me quedo aquí en reverencia, en humildad, en fe. Me quedo confiando en que tu voluntad es perfecta, aunque a veces no sea cómoda. Me quedo creyendo que lo que estás preparando es mayor que lo que estoy pidiendo. Me quedo descansando en la certeza de que cuando llegue el momento, tu poder se manifestará con una claridad que sanará mi alma y fortalecerá mi espíritu. Y cuando ese momento llegue, Señor,
Sabré que valió la pena esperar. Sabré que el silencio tenía propósito. Sabré que cada lágrima fue semilla. Sabré que cada día de fe silenciosa fue construcción interna. Sabré que tú estabas más cerca de lo que imaginaba y que nunca dejaste de ser mi Dios, mi refugio, mi esperanza eterna. Hasta entonces, aquí permanezco, confiando, adorando, creyendo. Amén. Si deseas, en el próximo mensaje puedo ajustar el ritmo exacto para narrador profesional, adaptarlo a 3, 5 o 8 minutos de duración, o pulirlo aún más para máxima viralidad en YouTube. Retención emocional. Continúa, por favor, sin perder el guión. Y en esta espera sagrada, Señor, permíteme no endurecer el corazón, que el tiempo no me vuelva frío, que la demora no me robe la ternura, que la incertidumbre no apague mi sensibilidad espiritual. Enséñame a esperar con el alma despierta, con la fe activa, con la esperanza viva. No como quien se resigna, sino como quien confía plenamente en que tú estás obrando aun cuando todo parece quieto. Porque sé, Dios mío, que tú trabajas en lo profundo, donde nadie aplaude, donde nadie ve, donde solo tú y yo sabemos lo que está siendo transformado. Allí donde sanas heridas que yo ya había normalizado, donde arrancas raíces de miedo que llevaban años escondidas, donde fortaleces mi carácter para sostener lo que estoy pidiendo. Porque no todo lo que deseo estoy preparado para recibirlo, y tú, en tu amor perfecto, prefieres formar mi interior antes de cambiar mi exterior. Señor, si hoy mis fuerzas son pocas, sosténme. Si mi fe es pequeña, aliméntala. Si mi esperanza se debilita, recuérdame tus promesas. Recuérdame que nunca has fallado, que nunca has mentido, que nunca has abandonado a quien confía en ti. Recuérdame que lo que tarda no niega, que lo que espera no se pierde, que lo que tú prometes siempre llega en el tiempo correcto. No en el mío, sino en el tuyo, que es perfecto. Hoy descanso mi alma en ti. Descanso mis pensamientos que corren sin descanso. Descanso mis expectativas, mis planes, mis cuándo y mis por qué. Los coloco en tus manos porque sé que ahí están seguros. Porque cuando tú sostienes algo, nada puede arrebatarlo. Cuando tú guardas un proceso, nada puede arruinarlo. Cuando tú escribes una historia, ningún error humano puede borrarla. Padre bueno, si en este silencio me estás enseñando a escuchar, aquí estoy. Si me estás enseñando a obedecer, aquí estoy. Si me estás enseñando a soltar, aquí estoy. No quiero apresurar tu obra ni interrumpir tu proceso. No quiero salir antes de tiempo del lugar donde me estás formando. Prefiero esperar contigo que avanzar sin ti. Prefiero el silencio con tu presencia que el ruido sin tu dirección. Y mientras espero, Señor, ayúdame a seguir amando, a seguir creyendo en lo bueno, a seguir sembrando aún sin ver cosecha, a seguir bendiciendo aún cuando yo mismo necesito ser bendecido. Porque sé que la fe verdadera no se mide por lo que recibo, sino por lo que permanezco siendo aun cuando no recibo nada. Y hoy decido seguir siendo fiel, seguir siendo sensible, seguir siendo agradecido. Gracias, Dios mío, incluso por lo que no entiendo. Gracias por lo que aún no llega. Gracias por lo que estás haciendo en silencio. Gracias porque aun cuando callas, sigues siendo mi Padre. Aun cuando no respondes como espero, sigues siendo fiel. Aun cuando el camino se nubla, sigues siendo mi luz. Mi alma descansa en esta verdad. Tú nunca fallas. Tú nunca abandonas. Tú nunca llegas tarde. Aquí sigo, Señor, confiando, esperando, creyendo, en silencio, pero con fe. Padre amado, hoy vengo delante de ti sin máscaras, sin discursos aprendidos, sin fuerzas aparentes. Vengo tal como soy, con el alma cansada pero expectante, con el corazón herido pero todavía creyendo. Tú conoces el peso que llevo en el pecho, ese que no siempre sé explicar, ese que a veces me quita el aliento en medio de la noche. Conoces cada lágrima que cayó en silencio, cada suspiro que se escapó cuando nadie miraba, cada oración que nació en la madrugada cuando el mundo dormía y solo tú escuchabas. Tú viste mis rodillas cansadas, mi fe temblorosa,
mis manos vacías extendidas hacia el cielo, y aún así, nunca me soltaste. Tú sabes, Señor, cuántas veces intenté ser fuerte cuando por dentro me estaba quebrando. Sabes cuántas veces sonreí para no preocupar a nadie. Cuántas veces guardé palabras porque nadie entendía el dolor que habitaba en mí. Tú conoces los pensamientos que lucharon contra el miedo, las batallas que nadie aplaudió, los silencios que gritaron más fuerte que mis palabras. Tú estabas allí cuando callé, cuando dudé, cuando sentí que mi voz no tenía eco, y aún así, me sostuviste cuando yo mismo no sabía cómo seguir de pie. Padre eterno, hoy reconozco que en tu silencio no hay ausencia. Hoy decido creer que en tu silencio hay preparación. No hay abandono, hay propósito. No hay demora. Hay un milagro formándose lejos de mis ojos, en lugares que no alcanzo a ver, en tiempos que no controlo, en caminos que todavía no comprendo. Aunque mi corazón se impaciente, aunque mi mente se confunda, elijo confiar en que tú sigues obrando incluso cuando todo parece detenido. Dios Santo, enséñame a entender tu silencio. Enséñame a no desesperarme cuando no escucho respuestas inmediatas, cuando mis oraciones parecen quedarse suspendidas en el aire. Enséñame a no huir cuando el cielo parece callado, cuando el día se vuelve pesado y la esperanza parece frágil. Recuérdame que tu silencio no es indiferencia, es trabajo profundo, no es distancia, es cuidado, no es castigo, es amor obrando de maneras que mi fe todavía está aprendiendo a comprender. Porque sé, Señor, que cuando tú guardas silencio, estás obrando en lo invisible. Estás moviendo piezas que yo no puedo tocar. Estás alineando historias que yo no puedo ordenar. Estás sanando heridas que ni siquiera sé cómo nombrar. En ese silencio sagrado, tú fortaleces mi fe cuando se debilita, purificas mi intención cuando se contamina, enderezas mi camino cuando me desvío sin darme cuenta. En ese silencio, me recuerdas que no camino solo, aunque mis pasos suenen solitarios y mi sombra sea lo único que me acompañe. Padre bueno, en tu silencio me estás enseñando a esperar sin rendirme, a confiar sin condiciones, a creer incluso cuando no entiendo. Me estás formando en la paciencia que no se aprende en la abundancia, sino en la espera. Me estás moldeando el carácter en los valles donde no hay aplausos, donde solo queda la fe desnuda y el corazón dispuesto. Allí, cuando nadie ve, tú trabajas en mí con manos de Padre y con amor eterno. Hoy te entrego mi cansancio, Señor. Te entrego las preguntas que no tienen respuesta, los miedos que regresan sin avisar, las dudas que intentan apagar mi fe. Te entrego las noches largas, los días grises, las batallas silenciosas. Te entrego mi necesidad de control, mi urgencia por entenderlo todo, mi ansiedad por ver resultados inmediatos. Hazme descansar en ti, incluso cuando el proceso duela, incluso cuando el silencio pese. Dios de misericordia, cuando mi fe flaquee, recuérdame todas las veces que ya me has sostenido. Cuando sienta que no avanzo, muéstrame cuánto he crecido. Cuando crea que llegué tarde, recuérdame que tus tiempos son perfectos. Cuando el miedo intente gobernar mis pensamientos, háblame con tu paz. Esa paz que no depende de las circunstancias. Esa paz que guarda el corazón aún en medio de la tormenta. En tu silencio, Señor, estoy aprendiendo a escuchar con el alma. Estoy aprendiendo que no siempre necesito explicaciones, sino confianza. Que no siempre necesito respuestas, sino tu presencia. Que no siempre necesito entender el camino completo, sino dar el siguiente paso contigo. Enséñame a caminar despacio, a no apresurar los procesos, a no forzar puertas que tú aún no has abierto. Padre amado, si este silencio es parte de mi formación, no me sueltes. Si este desierto es necesario para llegar a la promesa, acompáñame. Si esta espera está preparando algo mayor de lo que puedo imaginar, dame fuerzas para permanecer. No permitas que mi corazón se endurezca. No permitas que la decepción me robe la fe. No permitas que el cansancio me haga olvidar quién eres tú. Hoy decido confiar, aun con lágrimas en los ojos.
Decido creer, aun con la voz temblando. Decido adorarte, aun cuando no vea resultados inmediatos, porque sé que tú eres fiel, incluso cuando yo dudo. Sé que tú cumples tus promesas, incluso cuando el tiempo se alarga. Sé que tu amor no falla, no se cansa, no se agota. Padre eterno, recibe esta oración que nace desde lo más profundo de mi ser. Recibe este clamor que no busca fórmulas, sino tu abrazo. Recibe esta fe imperfecta, pero sincera. Aquí estoy, Señor, creyendo que tu silencio no es el final, sino el comienzo de algo nuevo. Creyendo que lo que hoy no entiendo, mañana será testimonio. Creyendo que mientras yo espero, tú trabajas, y que en cada segundo de silencio, tu amor me está sosteniendo. Amén. Amado Dios, sigo aquí, permaneciendo delante de ti, porque aun cuando el alma se cansa, el espíritu reconoce que no hay mejor lugar que tu presencia. Aquí estoy, respirando hondo, haciendo pausas para no quebrarme del todo, dejando que cada palabra sea un susurro sincero que sube hasta ti. No vengo a exigirte respuestas, vengo a entregarte mi confianza. No vengo a reclamar tiempos, vengo a rendir mis relojes. No vengo a decirte cómo obrar, vengo a pedirte que no me sueltes mientras obras. Señor, hay días en los que el silencio pesa más que el dolor, en los que la espera duele más que la herida, en los que la fe parece caminar descalza sobre terreno áspero. Tú conoces esos días. Tú conoces las madrugadas en las que el corazón habla solo, en las que el pensamiento no descansa y la esperanza parece frágil. En esos momentos, cuando todo dentro de mí tiembla, recuérdame que tú sigues siendo Dios, que tu trono no se mueve, que tu palabra no caduca, que tu amor no depende de mis emociones. Padre fiel, en tu silencio estás enseñándome a soltar lo que no puedo controlar. Estás arrancando de mí la necesidad de tener todo resuelto, todo claro, todo seguro. Estás llevándome a un punto donde solo queda confiar, donde ya no hay muletas humanas, donde no hay atajos, donde solo tu voz, aún en silencio, es suficiente. Y aunque duele, aunque cuesta, aunque a veces resista, sé que este proceso está formando algo eterno en mí. Dios de amor, guarda mi corazón de la amargura mientras espero. Líbrame de comparar mis procesos con los de otros. Líbrame de pensar que me has olvidado cuando veo a otros avanzar. Enséñame a celebrar los milagros ajenos sin sentir que el mío no llegará. Enséñame a entender que cada historia tiene su ritmo, que cada promesa tiene su momento, que cada bendición tiene su tiempo señalado por ti. Cuando el cansancio me haga dudar, Señor, susúrrame que no he llegado hasta aquí en vano. Cuando el miedo intente convencerme de rendirme, recuérdame cuántas veces ya me has rescatado. Cuando la tristeza quiera instalarse en mi pecho, cúbreme con tu paz. Esa paz que no grita, que no se impone, pero que sostiene. Esa paz que abraza el alma cuando ya no quedan fuerzas. Padre amado, si debo aprender a esperar, enséñame a hacerlo sin desesperarme. Si debo aprender a confiar, enséñame a hacerlo sin condiciones. Si debo atravesar este silencio, dame oídos espirituales para escuchar lo que mis sentidos no perciben. Porque sé que incluso cuando no hablas como espero, tú sigues comunicándote conmigo, moldeándome, guiándome, preparándome para lo que viene. Hoy dejo en tus manos mis anhelos más profundos, esos que casi no nombro por miedo a decepcionarme. Dejo mis sueños, mis planes, mis deseos y también mis frustraciones. Haz con ellos lo que sea mejor, aunque no coincida con lo que yo imaginé. Prefiero tu voluntad con lágrimas, que mis caprichos sin tu presencia. Prefiero caminar despacio contigo, que correr lejos de ti. Dios eterno, sigue trabajando en mí mientras espero. Rompe lo que tenga que romperse, sana lo que tenga que sanarse, fortalece lo que esté débil. No permitas que este silencio me endurezca, sino que me refine. Que no me apague, sino que me purifique. Que no me aleje, sino que me acerque más a tu corazón. Aquí sigo, Señor, creyendo, aun cuando no veo. Confiando, aun cuando no siento. Esperando, aun cuando duele. Porque sé que cuando este silencio termine,
Cuando este proceso dé fruto, cuando este tiempo cumpla su propósito, entenderé que nunca estuve solo, que siempre estuviste conmigo, obrando en silencio, amándome en lo invisible, preparándome para algo mayor de lo que hoy puedo comprender. Señor, aquí estoy, de pie por fuera pero rendido por dentro, acercándome a ti no con respuestas, sino con necesidad, no con fuerzas, sino con fe. Porque cuando todo alrededor se vuelve ruido y confusión, cuando el mundo exige explicaciones que no tengo y soluciones que no alcanzo, mi alma aprende que solo en tu presencia el corazón encuentra descanso verdadero. Hoy no vengo a impresionarte con palabras bonitas, vengo a derramarme con honestidad, a reconocerte como el único Dios eterno, fiel, soberano, cercano, el Dios que ve lo que nadie ve, que escucha lo que nadie oye, que entiende lo que ni yo mismo logro comprender. Padre amado, tú sabes cuántas veces caminé sonriendo mientras por dentro me desmoronaba, cuántas noches guardé silencio para no preocupar a nadie, cuántas oraciones incompletas se quedaron atrapadas en mi pecho por cansancio, por miedo o por dolor. Tú viste cada lágrima que no cayó, cada suspiro que oculté, cada batalla que peleé sin testigos, y aún así, nunca apartaste tu mirada de mí, porque tu amor no depende de mi fortaleza, sino de tu fidelidad. Cuando ya nadie pudo ayudarme, cuando los consejos se agotaron, cuando las palabras humanas perdieron peso, cuando la lógica no ofrecía salida y la esperanza parecía lejana, ahí apareciste tú, no con estruendo, no con espectáculo, no con señales visibles, sino con ese poder silencioso que sostiene el universo y al mismo tiempo abraza el alma. Llegaste a sostener lo que estaba a punto de caer, a levantar lo que parecía perdido, a restaurar lo que el tiempo, el dolor y los errores habían quebrado. Y lo hiciste en silencio, para que nadie tomara tu gloria, para que mi fe aprendiera a reconocerte, aun cuando no hay aplausos, aun cuando no hay testigos, aun cuando no hay explicaciones. Padre eterno, hoy deposito delante de ti mis batallas silenciosas, esas que no conté, esas que peleé a solas, esas que casi me vencen. Te entrego mis miedos ocultos, mis dudas secretas, mis heridas antiguas, mis recuerdos que todavía duelen, mis sueños cansados de esperar. Toma todo, Señor, no dejo nada fuera. Toma lo que pesa, lo que duele, lo que confunde, lo que sangra por dentro, y transfórmalo con tu poder. Ese poder que no grita pero cambia destinos, que no se impone pero salva, que no presiona pero libera. Enséñame, Dios mío, a descansar en ti aun cuando no entienda el proceso, aun cuando el camino se vuelva oscuro, aun cuando el silencio sea profundo y prolongado, cuando ore y no sienta respuesta inmediata, cuando confíe y no vea resultados, cuando crea y no tenga señales visibles. Permíteme descansar, no en lo que veo, sino en lo que tú prometiste, no en mis emociones cambiantes, sino en tu carácter eterno. Dios de misericordia, que mi fe no dependa de las circunstancias, sino de tu verdad. Que mi esperanza no se base en resultados inmediatos, sino en tu fidelidad que nunca falla. Que mi corazón aprenda a esperar sin quejarse, a confiar sin exigir, a amar sin condiciones, aun cuando el proceso duela, aun cuando la espera canse, aun cuando el silencio incomode. Porque sé que cuando tú hablas, todo obedece. Pero cuando callas, todo se prepara, todo madura, todo se alinea a tu perfecta voluntad. Señor, dame un corazón sensible para entender que tu silencio no es ausencia, que tu quietud no es abandono, que tu espera no es indiferencia. Ayúdame a creer que mientras no veo cambios externos, tú estás obrando en lo profundo, formando carácter, sanando raíces, alineando tiempos, cerrando puertas que no me convenían y preparando caminos que aún no imagino. Hoy decido creer, Padre amado. Decido confiar aún sin entender. Decido permanecer aún cuando quisiera huir. Decido adorarte no solo cuando respondes, sino también cuando guardas silencio. Porque he aprendido que tu silencio también es respuesta,
que tu quietud también es amor, que tu demora también es cuidado, y que cuando llegue el momento señalado por ti, tu poder se manifestará con una claridad que sanará mi alma y fortalecerá mi espíritu. Hasta entonces, Señor, me quedo aquí, en reverencia, en humildad, en fe, esperando sin desesperar, creyendo sin ver, descansando sin controlar, confiando en que tú nunca llegas tarde, que nunca fallas, que nunca te equivocas, y que aun cuando no entiendo el camino, tú sigues siendo mi Dios, mi refugio, mi fortaleza y mi esperanza eterna. Aquí permanezco, Señor, sostenido por tu gracia, guardado por tu amor, confiado en tu perfecta voluntad. Amén. Y aunque el cansancio a veces me visite sin avisar, aunque el alma se sienta pesada y el corazón quiera rendirse, hoy decido permanecer. Porque he comprendido que permanecer también es fe, que seguir de rodillas cuando no hay fuerzas es adoración, y que no soltar tu mano, aun cuando todo tiembla, es una forma profunda de confiar en ti. Señor, tú conoces los pensamientos que me despiertan en la madrugada, las preguntas que nadie responde, los temores que intento silenciar durante el día. ¿Sabes cuántas veces me pregunté si valía la pena seguir creyendo? Si tenía sentido seguir esperando, si mi oración había llegado hasta el cielo. Y aún así, aquí estoy. No porque tenga todas las respuestas, sino porque sé que tú sigues siendo Dios incluso cuando no entiendo tus caminos. Padre bueno, guarda mi corazón de la desesperanza, protégeme del ruido que confunde, del afán que acelera, de la prisa que roba la paz. Enséñame a caminar a tu ritmo, a respirar en tu presencia, a confiar en tus tiempos, porque he aprendido que lo que llega antes de tiempo se pierde, pero lo que tú entregas en el momento perfecto permanece para siempre. Cuando sienta que nada avanza, recuérdame que tú trabajas en lo invisible. Cuando piense que no hay respuesta, susúrrame que tú nunca dejas de escuchar. Cuando dude de mí, recuérdame quién soy en ti, y cuando el miedo quiera gobernar mi mente, cúbreme con tu paz, esa paz que no se explica, que no se compra, que no depende de circunstancias, sino de tu presencia constante. Señor amado, toma mis días grises y llénalos de esperanza. Toma mis noches largas y llénalas de descanso. Toma mis errores pasados y transfórmalos en aprendizaje. Toma mis heridas abiertas y cúralas con tu amor. No permitas que el dolor me endurezca, ni que la espera me apague, ni que el silencio me haga retroceder. Al contrario, úsalo todo para acercarme más a ti. Hoy renuncio a la ansiedad que me roba el sueño, a la culpa que me ata al pasado, a la comparación que me hace dudar de mi valor. Hoy elijo confiar en que tú me estás guiando incluso cuando no veo el mapa completo, porque sé que tus planes son mayores, tus caminos más altos y tu amor más profundo de lo que mi mente puede comprender. Padre eterno, si este es un tiempo de espera, dame paciencia. Si es un tiempo de prueba, dame fortaleza. Si es un tiempo de silencio, dame discernimiento. Y si es un tiempo de preparación, dame humildad para aprender y obedecer. No quiero correr delante de ti ni quedarme atrás, solo quiero caminar contigo, paso a paso, día tras día, confiando en que tú sabes exactamente a dónde me llevas. Y mientras espero, seguiré adorando, seguiré creyendo, seguiré confiando, aún con lágrimas en los ojos, aún con el corazón cansado, aún con preguntas sin respuesta. Porque mi fe no está basada en lo que siento, sino en lo que tú eres. Fiel, justo, misericordioso, eterno. Aquí permanezco, Señor, con el alma abierta, el corazón rendido y la esperanza viva, sabiendo que aunque el proceso sea largo, el propósito es perfecto, y que al final, cuando mire atrás, entenderé que aún en el silencio, aún en la espera, aún en el dolor, tú siempre estuviste conmigo, sosteniéndome, guiándome y amándome, sin fallar jamás.